Good evening, everyone. Ambassadors World Good News. Today, we have invited one of the most respectful and admirable ambassador from Rwanda, His Excellency Mr. Charles Murigande. Thank you much, Ambassador. Thank you. Thank you for inviting me. Thank you much. I'd like to introduce also Mr. Ikenaga, Koji Ikenaga. My name is Koji Ikenaga. Nice to meet you. Nice meeting you. Okay, then. My name is Yukari Iwamura. Nice to meet you. Thank you much. Today we are having two staff, young men and young women, and they are very contributing to the international matters. To talk of the Mr. His Excellency Murigande-san, we appreciate so much. He has experience. I found just coincidentally his name of the Japanese Foreign Affairs Ministry. Murigande-san came in 2009 as a educational minister. And also, at the same time, he is in charge of the science technology. And then, thereafter, Ambassador came to Japan 2011. So, 3 years now passed. Almost. Almost. Now. And I fully appreciate your various lecture at my Yamamoto school and also here. Thank you much. Thank you for giving me the opportunity to Thank talk you. to the group. OK。ですね、ムリガンデ大使は、日本に来られる前は、ルワンダ政府のですね、非常に要職にあられました。内閣官房長官、現在菅さんがやっているポジションですね、もやりましたし、それから外務大臣も歴任されて、で、来る前には教育大臣兼科学大臣ということで、非常に力をお持ちになっている方です。で、また、お話がですね、中身が大変いつも教えられることが多くて、喜んでおります。で、特に、最近のですね、一連の、独立されてからですね、特に1994年あたりからですね、どんどんルワンダは変わりつつあります。で、多くの導入された政策っていうものがですね、日本が見習うところがたくさんあるんではないかということで、私としては、勝手にですね、ちょうどマレーシアの当時の大統領がですね、ルックイーストという政策をぶち上げましたけど、マハティールさんですね、私は日本ではルックルワンダポリシー、I am promoting look Rwanda policy for a long time since you arrived here. That is, there are many, so many policies you have introduced. We have to follow like that way. So I'm all the time excited. Thank you much. Thank you. Thank you. ということでですね、非常に私は何回も来ていただいているんですが、私の学校、山本学校というんですけれども、そこにも大体半年おきに来ていただいて、ルワンダの変わっていく様をお聞きして、どういう政策を取っているのかを聞いてきました。で、今日は、若い人たちがいますので、まず、Can I just ask their question? OK? まずじゃあ君から行こう。何か質問があるって言ってたけど、なんだっけ？ Yeah. I know your country is very improving now, and you are already experienced to technology minister. So, what is the most interested in Japanese technology? Could you tell me? Rwanda, as you may know, is a small landlocked country. Yeah. And our nearest port, which is Dar es Salaam, is at 1,400 kilometers. Ooh. The next one is Mombasa, which is at 1,800 kilometers. So, looking at our development, we
realized that it might be very difficult for Rwanda to be competitive I see. in heavy industry. That's why we decided to develop knowledge-based, technology-led growth and economy. I see. And Software. we have now been investing in technology. Rwanda is today the most wired country. We have Wired country. high-speed internet throughout the country. Oh, All our cities are connected by fiber optic cables. is that right? And this high-density fiber optic national backbone is connected to submarine cable, both at Mombasa and at Dar es Salaam, which give us redundancy. So after putting in place IT infrastructure, we are now investing in training and trying to I see. invite investors that can take advantage I see. of this excellent IT infrastructure. So coming back to the question you asked me, Japan is also a very advanced technology country. So we are looking at inviting IT companies of Japan to come and work with our IT people. I see. We have already started working with some companies that are using software engineer developers in Rwanda to develop mobile application that are used by some technology firms here. So that is an example of what we can get from Japan. Yeah, that is one good news for me. Thank you. I explain. 今ですね、大変その若い山本学校の事務局次長をやっていただいているんですが、池永君から質問があったのは、日本の技術ではどういうものに関心があるんでしょうかという質問に対して、非常にその的確な現在のルワンダの状況をお話していただいたんですが、実はルワンダっていうのは内陸国なんですね。ランドロックドカントリーっていうんですけれども、周りのいろんな国を海への出口がないんですね。で海まで行くのにダルエルサラムタンザニアですけれども、これはキガリから 1400km 離れていると。でモンバサケニアの方ですけれども、そこは 1800km。したがって非常にその重工業を育成していくにはあまりにもそのコストが輸送コストとかそこら辺で不利だと。で時間もかかるし、コストも輸送コストの方が大勢を占めてしまうので不利であるということで、実はソフト産業 IT 産業についてですね、集中してやろうということで、その動きをずっとここ何年かやってきたそうです。で現在では、かなり、日本との間でも進んでまして、日本のいくつかの企業とですね提携して、実際問題として、IT の技術者を育てることと、それから例えばモバイル、携帯の方ですね、携帯のいろんな関連のソフトウェア技術というものを、アプリケーション的なものも含めてですね、どんどん制作していってやっているというところですね。もともとキガリという、ごめんなさい、ルワンダという国はですね、最近特に、発展してるんですけども、人口もどんどん増えてます。それから国土は非常に小さくてですね、四国の 1.5 倍ぐらいの大きさですかね、2.5 キロ平米ぐらいですかね、四国よりちょっと大きいぐらいです。そこに1000万近い人たちが住んでるんですけれども、なかなか産業的にですね、多くの人が非常に過密都市なんですね。人口が世界でも有数な過密都市になっておりますけれども、いろんなビジネスをやるにしても、有名なのはコーヒーだとか
それからタングステンだとか、いろんなものが農産物が取れたり、それから希少資源が若干出ますかね。であとは大体輸入に頼るというところで、それほどその産業的に育成するのは難しいと。でやっぱり IT 立国がいいんじゃなかろうかなというのが最近出てきて、そこに集中しているそうです。したがってそうですね、これが地図ですけれども、このくらいで見えるのかな。見えます？大丈夫ですか？このくらい見えました？周りにウガンダだとか、それからコンゴ、ブルンジがあって、本当に内陸国であるのが分かりますね。海まで1400キロ、近くて1400キロ、それからケニアの方でモンバサに行くと1800キロって言いましたから、本当に難しいと。Well, your country is landlocked, but the airplane I have seen when I visited, airport is being under construction. Still need some more time? We have the airport that we visited. We were expanding because the number of passengers I see. that are visiting Rwanda has been steadily Growing. growing. I see. But as you may have noted, that airport is almost in the middle of the city. Yeah, I see. So we are now going to build a completely new international Is that right? airport. Oh, We have finished the studies, Study? I see. the detail engineering, and we are in the process of hiring I see. companies that could build I see. a new airport. This new airport is going to be at 35 kilometers away from I see. Kigali Oh, in a place called Bugesera. I see. So what I would say is Uh-huh. that, of course, being a landlocked country, air transport is very, very important. Important, for yes, us, for yes. us. That's why not only the current airport is well taken off, but we are also in the process of developing a new, I see. bigger international. Oh, wonderful. Maybe hub port sooner or later, that big airport, Yes. to become hub for Africa. Yes. Our dream is to be a hub of services, transport services, I see. logistics services, and financial services for our region. You know, Rwanda is really the heart of Africa. So we want to be a hub For the sounding country. for logistics, for finances, for IT, I see. for the surrounding countries. Oh, I see. Thank you. Very explain. 今ですね、確かに内陸国だということなんですけども、実は3年前でしたかね、4年前になるのかな、私がルワンダに訪ねた時に飛行場をね、建設中だったんですね。であれどうなりましたか？確かにその飛行場はあるんですけれども、さらに大きな飛行場を建てようとしているんだと。と申しますのは、キガリ、ルワンダを訪れる、海外からの渡航者がですね、どんどん増えてきまして、追いつかなくなってきたというところで、またしかも今の飛行場は町の真ん中にあるんですね、キガリの。そうじゃなくって、もっと離れたところ、ちょうど35キロ離れたところに今飛行場を建設する計画が持ち上がって、実際にそのプランを立てる、建設もできる会社にすでに依頼をしてあると。でちょうど見る通りですね、ルワンダはここに真ん中にありますから、この周りの周辺国の、ハブ港みたいなね、ハブ、飛行場みたいな形になるといいなということで、力を入れていると。だんだん非常にその役割が増えてきたと思います。でルワンダは人口が今すごく増えたんですけれども、人口については何かあなたが言ってたね。Thank you very much. When around 20 years ago, your country lost many population,
but recently in your country, improving increasing population. Why is that? So many. Why so many people come back to your country? Yeah, the population increase that we have witnessed over the last 20 years is a result of two factors. First of all, there are people who had been condemned to be refugees for more than 30 years, who, because of the changes that happened in Rwanda with a new government that is open to everybody, that is encouraging every Rwandese to feel Rwandese and to be proud of their country and to come and rebuild their country. So many Rwandans who used to live outside as refugees came back. That is one thing. The other thing is that maybe because we had lost 1 million of our people, there was a desire on the part of Rwandese to make up. So we have had high fertility rate, and the population has been growing speedily at an average of 3.2% per year. Per year. So if you apply that 3.2% per year to a population of 7 million, it is not surprising that in 20 years we've grown from 7 million to now 11 million. You said 3.2%? Yes. Wow. And let me explain. However, now the population growth has started declining. We have now reached 2.8. It is still very high. Wow, 驚きました。今、池永君の方からですね、大使に質問したのは、確か20年ぐらい前にはね、非常に少なかった人口が、実際は750万と言ってますけれども、その後ですね、急激に増えて、今1150万になっていると。400万人増えたんですね。この理由は何だったんでしょうかというふうに大使に質問されました。で、大使が答えるには、それは2つあるんだと。で、1つはですね、難民で戦争の時にですね、難民で逃げていた、各国に散らばって逃げていた人たちがディアスポラって作ってるんですけども、それぞれのディアスポラに住んでいる人たちが安全になって、今のルワンダ政府というものがそういう人たちをどんどん受け入れると、もう過去のいろんなことに問わずにですね、持っておいでということでですね、手を差し伸べているということですね。このことで、戻ってきたと。で、人口がそれで増えたということと、もう一つあるんだと。それは1994年の大虐殺の時ですね。あの時に80万から100万人と言われてますけれども、100万人が亡くなったと。で、それに対する償いというんじゃないんですけれども、子供をやっぱりまた作ろうよっていう機運が出てきたんですね。で、人口増加率がですね、つい最近まで年間 3.2%。で、大体 2.07% を超えると、人口が増えていくと言われています。で、したがって、日本が 1.3 とか4とかそのくらいだと思うんですけれども、はるか高い成長率だったもんですから、毎年 3.2% 増えていくということは、それだけ人口が加速化するということでなったんだろうと。で、最近はですね、少し数字が落ちてきて 2.8 ぐらいになったけども、まだまだ高いですね。人口はどんどん増えている状況ですね。I wonder what is the average age for your people now? The average age I may not know, but what I can tell you is that 50% of our population is under 20. Under 20? And 75% of our population is under 30. So we have a very, very young population. Wow, very prospective. So probably the average age should be around 25, 26. Wow. Wow, 驚きました。今ですね、大体そのルワンダの現在の平均年齢どうなんでしょうか
質問させていただいたところ、いくつかっていうのはよく分かんないけれども、大体50% の人が20歳以下であると。それから30歳以下の人たちを全部ひっくるめると合計 75% ぐらい。多分平均年齢は24、5歳だろうということでした。Well, Japanese average age 46 now. Unbelievable. Yeah, our population is a very young population. Yeah. Yours is a very old population. Make a So good collaboration. we can collaborate, Yeah. and where you will be facing a Yeah. shortage of labor, we can Yeah. provide labor. Yes, I think so too. 非常にね、ルワンダは非常に若い国ですね。50% が20歳以下っていうんですから、逆に日本はどんどん若い人が減ってます。だから本当にいい連携をやればですね、お互いの国を発展することができるということですね。だからこれは本当に真剣に考えていかなきゃいけない。もうあと5年も経ったら、日本人の平均年齢は多分47、歳になってしまうと思うんですね。やっぱりだんだん衰えていきます。したがってもうこれから真面目に、ルワンダの人々とのコラボレーションをやっていきたいなと思います。I think we Japanese should make industrial agreement or investment in your country, and together we will do many projects. That is what, as ambassador, I've been trying to achieve. We go around trying to mobilize Japanese companies to come and invest in our country. And of course, as you know, things don't move rapidly here. It takes time to study, to consult, to decide. But we've seen a very high interest in Rwanda and in Africa in general. Yeah. So as an African ambassador, we are quite encouraged by the high interest that both the government and the private sector of Japan is showing to Africa. So although the past has not been very bright in terms of having a lot of Japanese investment, we are very confident that the future is going to be excellent. Thank you much. 今ですね、大使から実は、今ね、私がコラボレーション、それから提携、それから投資、そこらについて話をさせていただいたんですが、実はアフリカの大使としてですね、みんなが今日本に来ているアフリカの大使はみんながそれを望んでて、ずっと一生懸命やってきたと。なかなかうまく進展してないんですけれども、少しずつですけれども着実に日本の人たちは日本の人口問題だとか、それから現状からやっぱりアフリカの人たちの手を欲しているというところで、これから一緒になっていこうと、やっていこうという機運ができてきたそうです。I privately visited your country four times, and I like to pay visit again, making some investment together with my own people, which I'm seriously thinking now to make it happen. We would be very happy, and we would definitely welcome you. Let me inform you and inform our listeners that Rwanda has one of the best business environments in Africa. Yeah. Currently, the World Bank ranks Rwanda as the second best investment destination in Africa. Oh, before 3, but now 2. Second. Yes. Now we used to be number 3 after Mauritius and South Africa. Then came Rwanda. Now it is Mauritius. Second is Rwanda. Is that right? Mauritius is third. Yes. So But anyway, congratulations. Rwanda has a very, very good, enticing business environment. Yeah. And by the way, we are also very well ranked worldwide. We rank number 32nd in the world. If you compare the
business environment of Rwanda with that of Italy, France, Yeah. Belgium. Oh. All these countries come behind Rwanda. Oh, So Good news. I want to encourage you to come and invest okay, and okay. I have to tell mention. tell all your friends to come Okay, as okay. quickly as possible. OK。今まで私も何度かですね、実はルワンダにいろんな仕事を持っていこうとしてました。で、なかなかうまくいかなかったんですけども、実は今大使からお話があったのは、アフリカの中で最もビジネスがしやすい国、以前は大体3位だったんですけども、なんと今大使のお話では2位になったんですね。で、それはモーリシャスが1位で、その次南アだったんです。それからルワンダだったんです。現在南アを抜いて2位になったそうです。Congratulations. Very important for Japanese people. したがって、アフリカに行くときにはやはり、非常に人気の高いでビジネスをしやすい環境にある、安全であるとか、そういうところが大事であるし、そういった意味ではルワンダは非常にその第一候補となる国でしょうと。それから世界的に見てもランクは32位と言ってますけども、これはベルギーだとかイタリアだとか、そういった国々がもっと後ろの数字で、32以下なんですね。ということは世界的に見てもルワンダという国はビジネスをやりやすい国であって、でしやすい環境にある。これは永続性があるということですね。I think from the long time period, also very prospective because identified as a number 2 or number 32nd in the world. Easy business circumstances. Yes. As a result of such good ranking and good governance, the peace, stability, security that we have in Rwanda, and the friendly nature of our people, investment, foreign direct investment has been increasing year after year. I see. We have an increase of about 30% every year. So 30% every year. Wow, encouraging. We are still constrained by lack of energy. We don't have enough energy. And the one we have is not very cheap. But the government has made it a priority to invest in energy production. So that problem is going to be resolved very soon. I see. That is a solar panel or the windmill or? We are doing everything. Solar energy, wind, biomass, geothermal, hydro, and gas. So it is a combination of energy. Yeah. And we are also connecting our national grid to the national grid of Uganda, Kenya, and Ethiopia. Therefore, since Ethiopia is producing more energy than it needs, we can automatically import because our energy grids are going to be connected by the end of this year. I see. Wow. 大変グッドニュースがありました。実はですね、ルワンダはもともと非常に新しい国になってですね、まずコラプションがないということですね。要するに汚職がないと、袖の下がないと、それからビジネスをきちっと守るだとか、それから非常に法律面が整備されていること、それから人々が親切である、それから嘘をつかない、で誠実であるとか、こういうことによって非常に明るいですね、非常にストレートフォワードな仕事をやりやすい環境に作ってきたんですね。それから実はですね、大きなこれまでの頭痛の種が電力だったんですけれども、今電力をですねいっぱいいろんなものを使って地熱発電もやってますと。ジオサーマルというのは地熱発電のことなんですけれども、それから川があって水力発電、それからソーラーパネル、ソーラーエナジーですね、そういうもの全部ですと。それからさらに送電網ってグリッドっていうのは送電網っていうことなんですけれども、ウガンダだとかエチオピアだとか、周りのケニアだとか、こういう国と送電網を一緒にしていると。したがって
実はケニア、ごめんなさい、エチオピアは水力発電で非常に電気を生み出してて、それを売電することも可能なんで、今年の年末までにはですね、その送電網が非常に結ばれてですね、電気が、エチオピアから流れてくるぞと、ケニアからも流れてくるぞ、ウガンダからも流れてくるぞというところで、こういう問題が全てが解決されると、非常にですね、多面的な電力供給源というものを持っているわけですね。そういった意味では非常にその国づくりがですね、大成功しているのかなと思います。Well, no corruption. I understand your country is the most security is okay and very straightforward and easy to do promote the business. But we like to talk about your questions. Yeah. Thank you very much, Ambassador. So, I hear that the women ladies is developing in Rwanda now. So is this correct? Yes, you are very, very correct. Rwanda is now ranked number 1 in the world in terms of women promotion. Our parliament is leading the world in terms of women representation. We have 64% of our 64% of our members of parliament are women. And you have about 60% of all our judges are women. If you go into central and local administration, about 45% of all our mayors, deputy mayors, councillors are women. And this translates into the society. For example, in education, we have achieved gender parity. So there was a survey done by a French polling survey institution that showed that in the world, it is Rwanda is the place where women feel most safe to go around by themselves at night. At night. So women feel safe and secure, and they feel they are the most hopeful in the future, and they are the most valued than anywhere in the world. すごいね。じゃあちょっと説明ね、その後新藤さんにお願いします。ですね、今女性についてですね、岩村さんから質問がありました。ルワンダでは女性が活躍する場が増えているんでしょうか。なんかそうお聞きしますけどということでした。で、大使からのお答えは国政ではですね、なんと 64%、65% という数字も最近聞いております。ところで日本の国政進出、女性の進出ってどのくらいか知ってる？はい、8%、7.9%。全然違うでしょ。それから、政府の役員の人たちも 45%、ごめんなさい、50% ぐらいですね。それから地方の議会だとか、いろんな公的な機関は大体 45% だということで、女性がとても進出して活躍されていると。男性が少なくなったということもありますけれども、女性に頼った方がいいんじゃないかという動きもありまして、それから夜ですね、女性が一人で歩いていても何にも危害を加える人はいないと。他の国ではね、そういうことはたくさんあるんですけれども、夜中歩いても平気だよというところで、非常に安全ですね。ワンダフル。行きたくなったでしょ。もちろんですね。OK。ではそろそろ新藤さんお願いできますか。大使のお好きな歌を歌ってもらいたいんですけども。今日は何を歌っていただけますか。自己紹介お願いします。はい、Welcome our Ambassador's World Good News. Welcome. So I present for you one song, You Raise Me Up. I have ever heard from you. You like it? So I try it. Please enjoy. You Raise Me Up を歌います。
Japan mission 4 times. And so sooner or later, I like to pay visit again in your country, maybe bringing the industrial people and also the Yamamoto schools attendants. They are very curious and respect your country. We have talked so much good news tonight, so we like to do. Is it possible to visit your country? Yes, it is. I have always extended an invitation to Yamamoto School. Okay, thank you. Several times I've done it. But so far you've promised to bring a group of them. Yeah, okay. So we are still waiting. Okay. So you are most welcome. We would be very happy to welcome you. You know, Rwanda is a very, very beautiful country. Yeah, I understand so. It is the home of the rare mountain gorillas. Yeah, mountain gorilla. We also have different types, kinds of primates. Yeah, primates. Yes. Chimpanzees and others. Yeah. But we also have more than 300 different types of birds. Is that right? 300 different birds? Yes. Oh. So it's really a very, very beautiful country. So you can bring the Yamamoto school for tourism. Yes.
As I explained, Rwanda is open for investment. Yeah. You can bring businessmen to do business in Kigali Rwanda. itself is very high, 1,700. I have seen many beautiful. Yeah, 1,500. 500, I see. And also many beautiful hills, thousands of hills. You know, Rwanda is called a country of 1,000 Country of hills. 1,000 hills. But I think we have much more than 1,000. I see. It's just an expression. So it is a very mountainous. I see. And on these mountains, we have plenty of gardens. Garden? Tea plantations. Plantations. It's Tea plantation. really a very beautiful scenery to see. Oh. You are also cultivating the flowers? We have started. I started. We I have see. started cultivating flowers. I Also, see. Roses, and we are producing very high quality roses. Yeah, roses. But they are still, totally. small quantity. Small quantity. I see. Let me explain, right? Yes. ルワンダはですね、実は千の丘の国と言われるんですけれども、Country of the 1,000 hills。でも実際問題は1000以上でたくさんあるんですね。首都がキガリなんですけれども、キガリですらもうすでに1500メーターの高さです。それから、Excellency, you mentioned earlier the tall mountain, 4,400 high mountain. The highest is Karisimbi. Karisimbi. It is called Karisimbi. Karisimbi. It has 4,519 meters. 90 meters. Much taller than Fuji mountain. Yes, it is much taller than Fuji mountain. Similar shape? Yes, I see. Similar shape. Oh. You know, all these mountains are volcano mountains. Yeah? I see, volcanic so they mountain. have almost similar shape as Fuji mountain. I see. That's why you have got a volcano also there. That means maybe thermal. Yes, I yes, see. yes. We have a chain of volcano mountains. I see. At the border with Uganda and Congo. I see. On our side, Yeah. There hasn't been any volcanic activity. I see. But in Congo, I see. we still have 2 volcanoes I see, that Congo. are active. Oh, I see, I see. 今ですね、大使からお伺いしたのは、非常に高い山がたくさんあるんですね。特に北の方、ケニアだとかウガンダのその山脈に連なっているんですけれども、高い山は4500メーターを超えてますと。で、富士山が3776メーターでしたかね。それよりもはるかに高い山と。で、もともと火山だったもんですから、形がよく富士山に似てるそうです。で、雪をかぶってますと。で、キリマンジャロっていうのがタンザニアにありますけれども、あれは6500メーターと言ってましたけれども、もっともっと高いんですけれども、いずれにせよ富士山よりも高い山が、美しい山が、ルワンダにあると。で、マウンテンゴリラ、シルバーバック、ゴリラが住んでいるところの近くにある山だそうなんですけれども、本当に美しいそうです。By the way, not to change the subject, our Mount Fuji identified last year, 22nd June, as a World Heritage. And now we are, together with the Mount Fuji area, we are promoting such a movement to have the sister towns agreement. Beautiful mountain, Mount Fuji, and other countries, Mount Fuji like the mountains. So that mountain, would you please repeat it again, the name of that? The tallest is Karisimbi. Karisimbi. But we have a city where people start their journey to go I to, see. to the mountain, to see the mountain gorillas. I see. The city is called Muhanga. Muhanga. And Muhanga. just next to Musanze, rather, it is called Musanze. Musanze. And next to Musanze, you have a mountain I see. called Muhabura. Muhabura.
which looks like Fuji Mountain. Fuji Mountain. I see. And the people of Rwanda are so attached to Muhabura, Muhabura. I see. Like you Like are Fuji. attached Yeah, to exactly. Fuji. I see. Because Muhabura can be seen from almost everywhere, Everywhere. From Rwanda. I see. I So see. Muhabura, Muhabura. means in Fuji-san. Kinyarwanda a reference point. If you are lost, you can always look at that. look at Muhabura, Muhabura. and then you know where you are. I see, I see. 今お聞きしたのはですね、北の方にモハンブラというね、4500メーターを超える山があるんですが、畏敬の念というんですかね、ちょうど私たち日本人が富士山に対する畏敬の念、尊敬の念、愛情というものがあるんですけども、同じような気持ちをルワンダの人もその山に対して、モハンブラに対して持っているそうです。で、麓の山が入り口になるんですけども、そこから、道に迷ってもその山が分かれば大体どこにいるか分かるというところで愛されているそうです。で、現在富士山の周りの都市と姉妹都市関係をですね、これから次々に結んでいこうという大きなプロジェクトがありまして、民間レベルの方なんですけれども、政府の人たちやら各国大使さんに呼びかけてですね、ぜひお互いにもっと観光客も増やすことにもなるし、お互いの人たちが行き来するだろうということで提案をしているんですけれども、大使、Ambassador, you agree also to promote the sister towns agreement? Yes, I think the Musanze city can be twinned. I see. With a city near Mount Fuji. I see. ムハンベの山のすぐ近くにムサンベっていうところがあるんですけども、その町がちょうど富士山の麓の富士吉田あたりとぴったりじゃないかなと思うと。で、OK ならばぜひ進めたいって聞いて、嬉しいね。We are very lucky for tonight. 拍手しましょうか。嬉しいですね。So we understand the importance of the mountain, purify everything. The snow-covered mountain, that is. Sometimes. Yeah, Karisimbi sometimes, but not continuously. I see, I see. たまに雪が降るそうですけども、年中雪にかぶっているわけではないそうなんですけども、またこの山々はですね、もともとその活火山といったやつが少しずつ収まっていって死火山になっているものですから、また今後の方にある山はまだ活火山らしいんですけれども、名残があって、マグマが上がってきているので温泉も出るんだろう、地熱もあるということで、日本とよく似たようなところが随分あるようです。ということですね。楽しいですね。で、I have to explain、大使によれば私たちをですね招待してくれると、山本さんには何回も招待したじゃないかと、まだできてないねって言われてしまいましたけど、ようやくですね、非常に形が整ってきて、私もこれならば持って行ってもいい技術というものを見つけましたんで、大使にですね、先ほどちょっとお話しさせていただいたんですが、そこの工場を見学したり、それから実際にその人たちを連れて、ジャパンミッションということで、本当に年内もしくは来年の春までにはですね、行きたいなと思っています。Well, I found the good project for your country, and if prospective, everything okay, we will bring in not only the Japanese ordinary people, but also the scientists together with me, organizing Japan mission team, like 30-40 people to your country. This is a starting point. And also, once we have agreed the sister towns agreement, then these people, every other years, each other, exchange the people visiting each country and homestay. So continuation is possible. Yeah, as I said, Open. we are open. Yeah, thank you very much. We are waiting for you to come, Yeah, and you will be very well received. thank you much. ですね、これまで何度もで行くぞと言ってた、私4回行ってるんですけどね、5回目がなかなか行けなかったんですけれども、いい技術が見つかったんで、その人たちも含めて、それから姉妹都市を結ぶとなれば、これからお互いに隔年でですね、
今年はルワンダから来てもらう、来年は日本からルワンダに行くと、こういう形をしたいなと思ってますが、これを聞いている皆さんも参加したいですか？そうですね、やっぱりね、今日は何人か来られてますけれども、皆さん参加したいということなので、ルワンダって本当にきれいなところ、もうすっかり見せられてね、ドライブしてると本当山が、丘がぶわーっと見渡して、とってもきれいなんですね。で、完全に見せられてしまいました。で、人々がすごく優しいし、4回行ったんですけど、もう一度行きたいなと思っています。で、本当に美しい山の方はまだ行ったことないんですね。それから we have got a big lake, Kivu, Yeah, Lake Kivu. Lake Kivu, right? And also a good place to visit. Very good place indeed. Yeah, Very and also beautiful. the mountain gorilla. I've never seen yet. Yes, yes. You have to see them. Yeah. It is Not dangerous? not at all. Not Not at at all. all. They are very friendly. Friendly. They are very friendly. I see. They are our nearest cousins. They are our cousins. Oh, yeah, cousin, You know. our human being cousin. Yeah, How many mountain gorillas do you have? we 300? have all in all around 900, 900. and in Rwanda we Yeah. have close to 400, 400. 450. So 今です。 almost half of the population live in Rwanda. I see. 世界中からですね、観光客がたくさん訪れるのは、ルワンダのシルバーバックを見に行こう、マウンテンゴリラを見に行こう。マウンテンゴリラは非常に数が少なくなってまして、今、ルワンダ、ウガンダ、あそこら辺の国の周りでですね、約900頭ぐらいいるそうです。そのうちの半分、大体400頭ぐらいがですね、いるんですね。本当に近くまで行けるということで、私の仲いい人たちが向こうにずっと5年も6年も住んでるんですが、よく話を聞きますけれども、本当そばまで行ってやると。絶対危害を加えないというところでもありますし、一度行ってみたいな。私はそういうとこまだ訪れてないんですね。で、キブ湖っていうのは、レイクキブ湖っていう大きな湖があるんですけども、ここも美しいところであると。それから先ほどの富士山よりもっと高い山、4500メーターの山にもまだ行ったことないので、行きたいなと思っています。By the way, do you have the hot spa? Yes, we do. You do? Yeah, we have. Yeah. Can we enjoy the hot spa? Unfortunately, we have not yet developed them. They are there, we see them, but Yeah. we have not developed I see. to make it an attraction for Oh, tourists. Yes, yes. That is probably one of the investment we would From want Japan. from Japan. I see. Because Japan is Yeah, we have very many technology. knowledgeable. Yes, yes. So that would be something. Yeah. That By the way, would you be have very visited the Oedo Onsen in Tokyo? Not in Tokyo. Not in Tokyo. You have visited other countries? Yes, I see. I've seen some onsens in Yamagata. Yamagata. Oh. Place, yeah. Shall we visit together to the Oedo Onsen, Tokyo? The Yes. beautiful place. Yes, yes. 今ですね、大使にお聞きしたら、活火山があったということなので、ちょっと掘れば出てくるんじゃないかと思うんですけども、まだ温泉はないそうです。で、ここら辺についても日本からの投資、それから専門家にぜひ来てもらいたいと。で、温泉をね、やっぱり作ると人々はいっぱい来るんじゃないかと。で、大使は日本の温泉は山形に行ったそうですけども、まだ大江戸温泉に行ってないというんで、行きたい人、手挙げて、大江戸温泉、大使一緒に行く、はい、行きます。ということで、一緒に行きたいと思います。Well, we have got another 5 minutes to come, Yes. and I'd like you to talk about the special message to these two young men, and also the audience, and also the industrial people. 2 points: industrial people, and also the Japanese Yes. young people. First of all, let me use this opportunity Yeah. to say that I thank you for giving me this opportunity much. to talk to the audience, Mhm. the listeners, and this is a very important year for Rwanda. Mhm. As you may know, this is 20 20 years years, yes, memory, after the genocide of Genocide. 1994. Mhm. So we've used this year to recall, to inform, Yeah. to educate people about what happened in Rwanda. Yeah.
as a way of paying tribute to the people who perished during the genocide. But also we have used this opportunity to look back to see how Rwanda has transformed over the last 20 years. Rwanda has moved from being a hopeless place to being a very hopeful place. Yes. I really appreciate that. Rwanda has moved from being a failed state to being one of the most advanced, respectful, and efficient state, which is also contributing to peace and security and stability of the world. Today, Rwanda is the sixth biggest contributor to all peacekeeping forces operation in the world. We rank number 6. Number 6, operation. Peacekeeping operation. Peacekeeping, I see. We have peacekeepers in Darfur, we have peacekeepers in South Sudan, we have peacekeepers in Central African Republic, we have peacekeepers in Mali, in Haiti, in Liberia, in Ivory Coast. Rwanda is really it is becoming a peacemaking, a peace contributor in the world. From being a failed state, being a completely destroyed state, now to being one of the most biggest contributing peace building. So what I can tell to the young people is that we achieved this because we believed in ourselves. We believed we could change our situation. So that is where you should always start. Believe in yourself, believe in the ability that you have to change your situation, whatever difficult situation you are in. And we also benefited from having a good, strong, pro-people leader who has led us into this transformation, President Paul Kagame. And we achieved this because of having a vision for transformation which is clear, and being disciplined in working toward achieving that vision. So this is really the message I wanted to share with the listeners and the young people around. Okay, I explain. 今大変貴重なお話を大使からしていただきました。今年は例の大虐殺が20年前にあって20年目の節目になるんですね。でこの時にもう一度思い起こそう、何があったのか。で失敗した国、フェイルドカントリーって言いましたけども、失敗した国でもうどうしようもない国だったと。で、犯罪、虐殺、そういったですね、お互いに殺し合ったというところで、もう大変だったんですけれども、それを乗り越えてポール・カガメ大統領の非常に素晴らしい卓越した指導のもとですね、変貌していこうじゃないかというところで、うまくいろんな政策というものを実行に移して、果敢に実行に移して成功しましたと。で一番大事なのは自分自身を信じること、で自分の能力も信じること、これが若い人たちに対するメッセージですけれども、現在ルワンダは世界で6番目に平和貢献をしている国であると。非常に平和部隊をいろんな国、戦闘の行われている国にですね送って、それで平和を維持する活動について多大な貢献をしてきたと。で6番目に世界で一番貢献した国であるということで言われております。皆さん、ルワンダ、もう本当に目が離せません。こういう尊敬した国、それからまた今のメッセージは強烈だと思います。私たちは自分のことに信じてないんじゃないか、自分の能力、実力、これからあるであろう能力に信じて実行していこうじゃないかということでした。非常に力強いものがありました。Thank you much indeed. No problem at all.